Antes niya pag-utdon an lapyo pangasabot han iya kinabuhi, nagsurat hiya ngadto hin usa nga periodista nga nag-aasoy nga nahitabo an di pa gad angay hitabo. Lugaring kay waray na man hin papaibhan pa nga paagi. Magsurat ka ngani ha akon, ayaw gud hingalimti an akon numero. Hingalimtan mo ngani, hingangadto ito, an imo surat, ha surudlan hin mga patay na nga mga pulong. Ha ngaran han Pagdan National High School, gin-aaghat namon kamo nga magkita han cultural presentation yana nga Agosto 10, Domingo nga adlaw, Catbalogan City Plaza, alas 6 han gab-i. Ipakita naton nga buhi an kultura han Catbalogan, buhi an aton pagkatawo. Kita-kits!